Мен Еркінқали, Атажұрт партиясының мүшесімін. Мен Қазақстанға атом электростанциясын салуға түбегейлі қарсымын. Және де мен кезінде Семей Невада қозғалысына да қатысқанмын. Атомның зардабын толықтарда толық естіген болатынбыз. Және де өзі енді көрген болатынбыз сол заманғы сол уақытта. Және де біз сондай қайталанбас үшін біз ешқандай атом электростанциясына келіспейміз. Және түбегейлі қарсымыз.